Mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana va nthĩ ya Kenya, Anne Waiguru, easya mo ta magavana aka ana ala nĩ mũonza va nthĩ ya Kenya kwa oyu mena wĩkwatyo wa kũkĩlya namba ĩĩ mũvaka 24 nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineenea kũya Mũlolongo kaũntinĩ ya Masakũ, Waiguru nĩwenda aka ala mena mea ma kũkitĩa myanya ya ũtongoi meyumĩlye na maikakw'e ngoo kumana na kĩla kĩendee kũya kaũntinĩ ya Meru, na vala ma MCA methĩĩtwe mayenda kũmũvetanga Gavana Kawira Mwangaza nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ gavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Twĩkwatĩanĩe nake Dan Mwongela. Gavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenaa ĩvindanĩ ĩla wamathokya magavana aa ma aka va nthĩ ya Kenya kaũntinĩ ĩno ya Masakũ. Nĩwaelesya kana ndambũka ĩno ya magavana aa nĩ kwonany'a maendeeo na kũtanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko ala makũsĩĩtwe kuma alika kĩvĩlanĩ. Ndaweta kana ngwatanĩo ĩno ya G7 yĩthĩwa yĩ ũthuthyo mũnene kwa aka ala mena mea ma kwenda ũlika ũtetinĩ, ũneeni ũla waendanie na wa gavana wa Kirinyaga, Anne Waiguru. This time we would also want to express our sincere support to our sister, Governor Kawira Mwangaza, who was not able to be here today because of the impeachment that she is going through right now, and she has to prepare for Monday and Tuesday. We hope that she sails through and that should not dissuade other women who want to run for the seat of governor. We will have achieved the objective of starting the journey moving from G7 to G24, because we are hoping that in 2027 we will have a minimum of 24 female governors. And let me say now that we want to start by encouraging our male counterparts who are running for second term that look at what women can do. If you have a woman running mate, consider her to support. And if you don't, consider supporting a woman leader in your county to be a female governor, and we will be moving this country towards gender parity. As we tour Machakos County, it will be a pleasure to showcase our projects in healthcare, youth empowerment, talent development, social welfare, climate change, infrastructure, and a project under Mama Initiative, the Matuu Daycare Center. At the end of the tour, we will surely learn from one another. Magavana ala mevikĩte evo Gladys Wanga, Cecily Mbarire, Susan Kihika, Fatuma Achani, o ũndũ ũmwe na Anne Waiguru nĩmathiũũka kwona mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo, maikathĩĩa mũno ĩtambya ĩla yosetwe nĩ gavana wa kaũnti ya Masakũ ya kũtetheesya amũika na kũmokĩlya kĩ-ũkwati kana Machakos Youth Service. Also very proud of this recovery center 'cause this is a big issue in our society. And Governor Wavinya, even as I stand here in my county, Nakuru, last week I had three women killed in a certain vicinity. So gender-based violence is real. So asante for the work you're doing, and may God continue to give you strength to work for the people of Machakos. Nĩmaendeea na kumya ũneeni ta ũsu ĩvinda ĩla matambũa kwona mĩlati ĩngĩ ya maendeeo ĩla yambĩĩw'e kuma gavana wa kaũnti ya Masakũ alika kĩvĩlanĩ, wĩvo sivitalĩ mweũ wa Athi River Level 4, sivitalĩ wa Muindi Mbingu, kĩsese kya kũtetheesya aka ala makũnĩkĩte nĩ kaũ wa kĩ-mĩvae, na kĩwanza kya mathaũ, vala magavana nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu mamũkũlya gavana wa kaũnti ya Masakũ aendee na kũete maendeeo ta aya nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Masakũ nĩmaunĩka ĩvindanĩ ya ũtongoi wake. Na ile ambayo tumeona leo ni kazi ambayo inafanyika hapa Machakos, inaitwa transformation. Kwamba kama ulitoka Machakos 2 years ago, ukirudi saa hii, huwezi recognize Machakos under Wavinya Ndeti in a positive way. Na mama peke yake ndiye anaweza fikiria pia mambo ya gender-based violence. Gavana wa kaũnti ya Masakũ nĩwaelesya kana wendi wake nĩ kwona mĩlati yonthe ĩminĩte kũthela nginya ĩla yambĩĩiw'e nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtũku. And if we can work together to make the lives of our people better, even bring them here, do counseling, and make them even go back at home and live together in peace, and so be it. Thank you very much. mambo ya gender based violence. Ĩtina wa ndambũka ĩno ya ũmũnthĩ, magavana aĩ mekwatĩwa kũtwaĩĩsya kyathĩ mũthenya wa ũnĩ, vala meũkomana na ikundi na kũneena na ene nthĩ ĩũlũ wa maendeeo. Daniel Mwongela, Kyũngũ TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Thank you.